mbega abayisilamu genda Qur'ani 6:41 umbwire. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abatari abayisilamu amahoro y'Imana bane namwe. Hanyuma hari abantu benshi bagumye basaba bati haraka video tubona ko karatembera cyane. Igikorwa cyari cyakozwe n'umuvuga butumwa mu Kristo yitwa Yoshua ari ahantu mpegane mu rusengo. Ni mu rusengo nyene mu ntara ya Ruyigi. Ego. Ako ka video rero abantu benshi bakavuga bati n'abayisilamu nta nyishu bwamuhaye. Kubera abakristo barafise ingeso yo guhitana agaparti kamwe. Sinzi ibyo barondera no ngoma ndabivuga. Iyo uri kurikije ijambo ry'Imana vuga byose byavuzwe pana kuzana kamwe werekane ko umwarimu akomeye cyane kuvyo wigishije. Zara nibyo abandi bakwishyuye kabisa. Ni abantu babona ati kiganiro cyane kimeze ukunuku. Kuko katwe ko badukurikira wida batudi Burundi maramo badushira ko vyose kabisa. Ibyo abantu bavuze kandi n'inyishu zatanzwe. Uci bitana agaparti kamwe gahereza abakirisu mu rushengero. Kugira ubereke yuko abayisilamu ngo babakubise cyane. Iby'Imana ntabwo ari umupira. Oya. Ntabwo ari umupira wo gukina. Iby'Imana bigenda n'inyandiko kandi bigenda mu kuri kabisa. Ako ka video rero barakishyuye. Abavuga ngo tuba ndizera ko bakishyuye nubwo bo batafashe inyishu. Ngo yibize ku mbuga uko muri ko murabikora. Uno musi rero tugiye kwishyura ka video. Ni gatoya cyane kabisa. Nta nuko yavuze imirongo myinshi. Imirongo yavuze kandi ndayifise yose nayiteguye. Mukurikirane tumwishure inyishu zose mwifuza kabisa. Yahereye muri Qur'ani. Qur'ani tafsiri bita ya Abdulsara ya Farsi. Al-Farsi niyo yasoma. Asoma muri Qur'ani 6:41. 6 Qur'ani 6:41. Abayisilamu genda Qur'ani 6:41 umbwire ndi ntumwa y'umuhanuzi yari imeze uko. Qur'ani 6 turetse Muhammad wenyene 41 mu busobanuro bw'umurongo 6:41 haravuga ngo iki haya ibi birerekana ko yaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo abakafiri ba kiriya gihe cha Muhammad kiriya gihe walikuwa fadhali katika itikadi yao ya uwezo wa Mwenyezi Mungu baba bari mitende ivyerekeye kwizera Imana kuliko waislamu wa zama hizi gusumba abayisilamu b'iki gihe wanaomba mizimu abayisilamu b'iki gihe basenga imizimu na makaburi bagasenga n'imva na majini bagasenga n'amajini na mengineyo n'ibindi byose. Haleluya. Abayisilamu basenga iki? Imizimu niki imva niki n'abadayimoni niki n'ibindi shakaza kuzanyereke intumwa n'umuhanuzi bandi twese Muhammad wenyine yari antikristo guhera kuri ba Mose n'abandi uwasenze imva n'imizimu n'amajini n'ibindi ntigo baravuga aza kuzanyereka ubundi aho gusoma umurongo wa Umare acagenda mu busobanuro bw'umurongo so inyandiko era ko nyandiko 6:41 avuga ati kwizina ry'Imana nyane imbabazi nyane impuhwe yego bali yeye wewe ndiye mtakaye muomba ati wowe uhoraho ni wowe wenyine tuzosaba nawe atakuondoleyeni mnayo muomba azoja dukuriraho bya bibazo tuba dufise bivanye n'ibyo twamusabye kuondosheyeni twamusabye ngo dukuriraho ibitubangamiye ibikorwa bitubona bitameze neza byose tubiragize uhoraho Imana agira byose naye ni yale ya kidunia nabyo ni bya bintu byo ngaha mwisi bine by'ubuzima bwa misi yose tubaye si ya kiakhira si muri bya bintu byo ku munsi w'iki w'imperuka kuko ku munsi w'imperuka buri muntu azokigura urubanza na mtasahau mnayo washirikisha na mnayo mshirikisha kandi twibagira bya bintu twagira tubangikanye iki Imana ibaze rero inyandiko ninze ziratomoye ariko acagenda mu busobanuro acagenda kwerekana ko abayisilamu basenga amajini amadayimoni bikange ngo nibiki ariko nubwo busobanuro bwo munsi nukuri ko Imana bunze neza kiretse abantu gusa bakeneye gutakaza abantu ari bo bakristo bigira abapasitori. Soma umvirizi nyandiko inasema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali ngo abakafiri ngo bicogeye ikinwa Imana Muhammad ngo bari na mitende katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu ati ku bushobozi bwo guhora Imana rugira byose kuliko hawa waislamu wa zama hizi kusumbya abisilamu biki gihe wanaoomba mizimu wanao basenga mwao waislamu biki basenga imizimu na makaburi na majini na mengineyo n'ibindi na huwa kila ikishtadi bara iyo bashikiwe n'ikibazo ndipo wanaposhtadi kuwaomba hao bagaca bagenda gusaba babandi ibyo bintu tudondagoye baretse Imana rugira wakamwacha Mwenyezi Mungu bagaca bareka Imana rugira byose uko kupotea kukubwa kabisa ata abayisilamu bakora ibyo baba bazimiye
iyo ni Qur'ani dusomye kweli kabisa. Nimba by'ukuri muri abanyakuri Qur'ani dusomye ngiye niyo yasomye ko ariyo wasomye nimba uri pastor kene ko nabonye by'Imana utabasomeye Qur'ani ivuga yuko ubwari ubuzibire bukomeye ari ugutakara ku murasenza amadayimoni amajini akaza gusenga amakaburi agasaba ibindi yaretse Imana batabivuze kutababwiye ko byanditse muri Qur'ani kubikora bayazimiye nico gituma tubabwira ati muze muragabana abapastori bamizuko acazana ikibazo yibarisha ngo naza twereke yindi ntumwa yasenza amajini ngo atari Muhammad wa Kristo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam nama ndayibabwira twigije gusenga Imana imwe ruday Qur'an 2:255 sawa kabisa. Aya rero igira iti ngo iki Allah nta yindi mana iriho ikwiye gusengwa by'ukuri kiretsewe. Na hantu na hamwe Muhammad yigishije abantu gusenga shetani cyangwa amadayimoni cyangwa amajini. Muhammad yavuze ati tuzosenge Allah ariyo mana igize gute ikwiye gusengwa yonyene, niyo yonyene ikwiye gusengwa yonyene, ni uhoraho. Uwo Allah niwe uhoraho, muhagarikizi wa byose mu bihe byose, niwe muhagarikizi wa byose muri byose, ntafatwa no guhunikira cyangwa gusinzira. Imana abayisilamu dusenga ntisinzira. Ibiri mu majuru no kwisi n'ivyiwe byose, ibiri mu majuru no kwisi byose n'ivyo uhoraho Imana ugira byose adashobora kugira gute gusinzira. Uvugishije ukuri wumva Muhammad yatwigishije gusenga amadayimoni amajini imva kandi rero yavuze ngo kono gutakara gukomeye. Qur'ani 2:3 nzokama ndabahinyandiko mwemere mwaka na mwaka ntano zo barabeshera abayisilamu 163 ku izina ry'Imana nyene imbabazi nyene mpuwe hagira hati yego Imana yanyu ni Imana imwe rudende. Bas Muhammad atwigishije bivuye muri Qur'ani nyeranda bizananye ku mareka Gaburiyeli arabikuye ku Mana ati uhoraho Imana yanyu ni Imana imwe rudende. Iyo niyo Mana intumwa y'Imana Muhammad yatwigishije gusenga sallallahu alayhi wasallam gusenza amajina amadayimoni ukakizera imizimu kizera imva na utandukanye n'abasenga Yesu n'abavuga ngo Mariya nyina w'Imana urumuhakanyi ubipfiriye mu munsi w'imperuka mu muriro. Kweli kabisa. Inyishu ya mbere nibaza ko yayirose aho ndibaza yataho. Icya kabiri gacaraza muri Qur'ani nyene kabiri. Qur'ani 2:102 maelezo Qur'ani 2:102 acha Qur'ani 2:102 Qur'ani musobanuro Qur'ani 2:102 havuga ngo iki haravuga ngo ndiri mwana nasema hivi anasemaje mwanangu ndiri 200 ufafanuzi maana anasema havuga ngo iki Suleiman aliyetajwa hapa ni Nabii Suleiman ngo umwana uzakarakonga n'umwami Salomo kubera iki Mayahudi abayuda wanamitakidi Nabii Suleiman babesha Salomo kuwa ni mfalme aliyepata mfalme kwa uchawi si mtume. Iyo ni Qur'ani ndiko ndasoma ngo Salomo yaroshe ubwami biciye ku burozi sintumwa komeza. Basi nuko rero na hawa wachawi wa Kiislamu nuko rero n'aba barozi bose b'Islamu bari ngaha komeza unasibisha Nabii Suleiman kwa hizo elimu zao za uchawi. Qur'ani bivuze n'aba bose abarozi bose b'Islamu bicaye ngaha si jewe ni Qur'ani n'abarozi bose b'Islamu bicaye ngaha abarozi bose ukaba mw'ijambo badusoma umurongo uje usoma n'ubusobanuro kuko yagiye avuga ubusobanuro atabanje gusigurira abantu umurongo uvuga ngo iki hama turaza kumwemera basigura igitabo kweli. Qur'ani 2:102 hagira hati yego wakafuata yale walioyafuata mashetani, ngo barakurikira ngo mashetani yakurikiye, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman, bacha batangura kwihagara ko basigura yuko byari byabaye ku ntumwa y'Imana Salomo, na Suleiman hakukufuru kandi Salomo ntabwo yigeze acumura ari intumwa y'Imana, bali mashetani ndio waliokufuru, ahubwo ayo mashetani niyo yagize gute niyo yacumura, wakiwafundisha watu uchawi, bagenda bigisha abantu uburozi waliokuwa wakijua bari bazi geza kwanza bagiye bigisha uburozi bari bazi kweli kabisa, babeshera intumwa y'Imana Salomo kandi Salomo yari umuntu w'Imana yari intumwa y'Imana acaja mu busobanuro bw'umurongo ja mu busobanuro bw'umurongo 2:102 yego naho twumvirize Suleimani yego Suleimani aliyetajwa hapa ati Salomo avugwa aha ni Nabii Suleimani ni muvugishwa Mana Salomo. Mayahudi wanamuitikadi Nabii Suleimani abayahudi baramwishira ko cyane kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, bakavuga yuko banamuvuga yuko yarose
umuhanuzi mu burozi na si mtume ko atari intumwa y'Imana basi baragenda bakamusigura ko atari bose intumwa y'Imana yego basi na hawa wachawi wa Kiislamu humnasibisha Nabii Suleimani bacha bagenda ko nabo bakamera nk'aba Bayahudi bakaja kubeshana na binde Suleimani hizo elimu zao atubwo bumenyi umwisilamu afise ubumenyi nk'ubwo bw'Abayahudi babeshe Salomo elimu zao za uchawi agaca byitwaza akaja kurondera ubumenyi bw'uburozi basi Mwenyezi Mungu anamkanusha uwo Mwenyezi Mungu ntawazi uwo onye ivyo ntabwo byigeze biva no ku Mana na aya hii kandi no aya yaonyesha wazi kuwa igaragaza yuko uchawi ni amali ati uburozi ni ibikorwa by'abaki ni amali ya ukafiri ni ibikorwa by'abakafiri abahakanyi umwisilamu yokora ibyo akabeshera Suleimani kweli kujya kw'Abayahudi kweli akabikora agacabesha ngo yabikuye kwa Salomo amenye ko Imana yavuze ko azobabesheye Salomo ahubwo umwisilamu azobabikoze azobacitse umukafiri umuhakanyi kubera yakoze ibikorwa by'abahakanyi kuko azoba yakoze ibikorwa by'ubukafiri nta mwisilamu aja kuroga wapi nta mwisilamu w'umurozi n'imburoga reka nibariza abakirisu abakirisu n'abaporoti baroga n'abakatolika baroga baruzuye n'abadivantiste baroga baruzuye n'abasabato baroga none mu bayisilamu vuga bose niberana nta bari no mu bayisilamu barimo ujya tubaheze ko babura nta mungu buri sati bidahinze ivyo rero ababikora bose uwo mugabo babikora yabo mu Islam twe ntibica ku ruhande umwisilamu w'umurozi ubu ntahandi azoja atari mu muriro udahera izo nizo nyigisho z'ubwisilamu kweli kabisa uko nta mwisilamu yamenye Allah subhanahu wa ta'ala Imana n'urudeni kweli yocika umuki umurozi ikibazo bafise nuko baza barasoma uduce ibindi bakabica badasiguye ingene ibintu bimeze kabisa ati aba barozi baba Islamu ngo bari ngaha ngo nabo batubwire ngo intumwa ngo yari umurozi ngo tari ibindi ntumwa ngo yabaye umurozi ngo tari intumwa y'Imana Muhammad none Muhammad batwigishije yuko umuntu azoza kubeshera Salomo ngo yarose ubutumwa ku burozi uravyumva ngo yarose ubutumwa ku burozi agaca abeshera Salomo tuvyigijwe na Muhammad agaca aratubwira ko bazobikora bazamaze gutakara ari ibikorwa by'ubukafiri by'ubuhakanyi ikosa bo bagiriza Muhammad ngaho niri nta kosa na rimwe riri ikanyimba ari muzindi murondera amashengero mu bironde ni babahe ariko nimwitwaze gutyoza intumwa z'Imana kweli kabisa mwamukoze amakosa cyane kweli iyo twaza ko mu Islam karacyoza Yesu kweli ko turaza agaciro ka Yesu aca aragenda kugikurikira mwarimu kwanza gatubanze tubaze Qur'an kweli ivuga iki ku kijanye nabo bantu baroga kweli nabo bayisilamu b'abarozi nabo bayisilamu batintumbero bakaja kuroga bakaja gupfumura bakaja kuraguza Imana yavuze ngo iki muri Qur'an 8:2 inasema bismillahirrahmanirrahim izina ry'Imana nyiri imbabazi nyiri hakika wanaoamini kweli kweli atabembera Imana bukuri ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu ni babandi hora Imana mbira byose ivuzwe nyoyo zao hujaa hofu umushaha yao bagira gutinya Imana bakatinya n'amategeko yayo na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani bamaze gusomerwa amajambo rero ya za ayati za Allah ya majambo yuruka kunwa Imana Muhammad na wakamtegemea Mola wao tu bagaca bizera Imana yonyene ko ari ishoboye kubakiza basi hao abo rero hawana kuamini mizimu abo rero ntabwo bemera imizimu wala pango cyangwa bagende kuza kuraguza mu mapango hariya wala shetani cyangwa bagende bemera ngo shetani hari byiza bakorera wala makaburi cyangwa bagende kwemera makaburi ngo hari waza kuzura bakorera itangazo ibyo nta mwisilamu mwemera wala mengineyo ibindi bintu bisa n'ibyo by'ubucafu nta mwisilamu yemerewe gukora ibyo ubikoze wamaze kumuhakanyi ku munsi w'imperuka uzoharurwa kuri uwo mu muriro wa Gihonomo dusabe abayisilamu babiri mu babivemo ntibabibandanye kuko ntabwo idini ry'ubwisilamu ryemera uburozi ambao wanasimamisha sala na wanatoa katika yale tuliyowapa ivyo geza ngaho kubera yuko abayisilamu bukuri ni babandi basenga amasengesho 5 ku munsi bagatanga n'uvy'Imana yagize gute yabahaye icya gatatu yavuze yacagena muri Korani 12:6 na kabiri na gatandatu Korani 12:6 Kumira ama 74 12:6 maneno yanasema 12:6 hadangu iki 12:6 leta maandiko maneno yanasema hivi hadangu iki Korani na wewe katika wao ngobeshi muri abo bose muamini Mwenyezi Mungu bizera Imana isipokuwa na uko natia ushirikina uretse ko bivangira no kuroga ubusobanuro na haya hata Petro hapa
kama tunayo. Gononga iwacu mu rusengo birahari. Japo tunafuata Uislamu. Bona dukurikira ubwisilamu. Lakini ariko tunatia ushirikina pia. Turivanga no kuroga bukebuke. Haleluya. Amen. Abayisilamu muzoroka gushika ryari? Nimukizwe, kizwa. Twigire mu ijuru. Twigire mu ijuru. Ko bana vango ina mushirikuna najisu. Ngo abashirikina bose n'umwanda. Anajisu n'umwanda. Zamwo mwizeye Yesu kumwami n'umukiza isashimwe cyane. Mbega muha naho nyene badusoma umurongo ucu soma na nyarutsa 12:5 Bismillahirrahmanirrahim. Kwizina ry'Imana nyene imbabazi nyene. Na wengi katika wao na beshi muri bo hawamwamini Mwenyezi Mungu. Ntabwo bemera Imana rugira byose. Isipokuwa na huku wanatia ushirikina barashiramo no kubangikanya iki imani. Uyu mugabo rero yimba ari umupastori yumvise ngo ushirikina we yumvise uburozi. Uchawi na ushirikina biratandukana. Ni vitu viwili tofauti. Ushirikina no kubangikanya iki imani. Erega kubangikanya Imana sikoroga gusa. Nkubuge ukavuga ngo ndabisabye mu izina rya Yesu. Wabangikanya Imana. Wamaze kubangikanya Imana uri mwaba. Kweli. Umaze kuvuga ngo Mariya mwandanye na w'Imana. Wamaze kubangikanya Imana kwavuze ko ufise nyina. Kweli. Sawa? Kweli kabisa. Kubangikanya Imana nkubugiye ku mupfumu ngo ndabira ngo igituma nasaminda. Usa no wabwiye Mariya ngo dusabire twebwe abono. Ugiye kubwira umupfumu ngo ndabira ko igituma nasama inda. Kweli. Ugiye kubwira umupfumu. Na utaniye nyene nkuko mwari babivuze ati byabwira umuntu ngo Mariya ngo dusabire twebwe abono. Kuko basuzuguye Imana washatse kwerekana ko Imana itakumva. Kweli. Cyangwa Imana idashoboye kabisa. Ubwo nibwo kwita ubushirikina. Nibwo buhakanye. Ukizera yuko rinzi kiwarose cyangwa amafunguro warose wayarose kubera umupfumu. Kweli. Wasaminda kubera umupfumu. Cyangwa wasaminda kubera pastori yagusengeye. Ugakura ubushobozi kuhora Imana rugira byose. Kweli. Aho nawe wabaye umushirikina urumubangikanya ki Imana. Acha somo ubusobanuro rero. Ubusobanuro buvuga buti na haya hata petu tunayo. Ibi rero no ngayi wacu turabifi japo tunafuata Uislamu. Naho dukurikira Uislamu lakini tunatia ushirikina pia. Wewe nyene Yoshua ntabo wambwiye ngo harabaza kubwira ngo basengere abo Bayisilamu. Umva batariko bara. Ngo baje ngo basengere mu izina rya Yesu ngo bisazo mu magoya. Ko baretse Imana bakazi wawe bara Bayisilamu ntumva ko arabahaka. Numva ko muri ico kimwe. Ntumva ko mwe mwabaye bamwe ko wahenze. Tunakwenda makaburini. Ugasanga abandi bagiye mu makaburi ngo bagiye gusaba ko ko gusenga amakaburi ari haramu. Tukayambia Bwana. Bakagana kuyabwira amajambo ugasanga umuntu w'umusiramu n'ubwanwa kabisa yasokoje bagiye ku kaburi. Nimezongwa. Na ukinifungua nitaleta hapa pesa. Ndochenza amafaranga. Au kombe la halua. Haraho cyacanze yego. Anasikia wapi huyo maiti? Ati wewe uyo maiti ugiye kubwira cyangwa iyo mvugiye kubwira mwumva? Yumva. Nk'abantu babwira Yesu ku musaraba arumva. Urabwira urubaka. Ubwira urubaka. Ukabwira ibumba Mariya. Subhana. Libumbe mwipeto. Inna lillahi. N'umusiramu yagiye kumva. Akaza kubwira nge bari se kurera nzi ko ashoboye Yesu ndivyo arabanyamareba nyene baba. Nico kimwe no wagiye kubwira Yesu ku musaraba. Nuco kimwe no yagiye kubwira Yesu ku musaraba. No wagiye kubwira ibumba rya Mariya. No wabwira ibumba rya Mariya. Tabo rero no munsi na hani wacu bariho no ntimuzu. No muri Islamu bariyo. Ico tuba tubigisha ngo babivemwo. Kweli kabisa. Urumva ubandanije haye twavuga kubwa n'ubuhakanyi bukomeye. Kweli. Nibaza yuko inyushu yawe nayiguhaye. Acha tubwira ati muri suratu Tauba 9:28 mwinani umushirikuna najasu ngo babanyikanya Imana bose n'imyanda none ntabizi ntubizi ko babujije kwegera umusigiti wewe none nakunze ko mubanyikanya Imana uri najisi ni uwo muntu n'ubucafu umuntu waramaze kubanyikanya Imana akajya mu by'ubupfumu akajya mu byo gukoroga akajya mu byo kwizera abapfumu n'abarozi akaza gusenga amajini n'amadayimoni uwo yamaze kuba najisi imbere y'Imana. Kweli kabisa. Uona kweli kwegera umusigiti. Kweli. Soma inyandiko yumvirize. Andiko inasema Bismillahirrahmanirrahim. Izina ry'Imana nyene imbabazi nyene. Enyi muriamini. Mwebwe mwamaze kwemera Imana. Hakika washirikina ni najisi. Ababanyikanya Imana bose baba nitukubwiye bose abantu umwanda imbere y'iki? Y'Imana mpaka babivuye. Kwa hivyo kurubwo rero wasiukaribie huyo msikiti mtukufu. None wumva ababanyikanya Imana n'abayisilamu. Ababanyikanya Imana bonyene abashirikina babujije kwegera umusigiti w'Imana. None bivuga ngo bavuga ko bashaka abayisilamu n'abashirikina umva ari kandi barabujije no kwegera umusigiti mu gihe cy'Imana y'Imana Muhammad. Wumva ikibazo babaje kiri mu bwenge. Nta bwenge yabishize. Nawe urabanza ugende wige no kuvuga ngo warabaye umusilamu ntabwo wari bwige idini. Usubireyo wige. Madikini wisangije utosangira idini n'abandi bahanuzi. Nikihe asili ya majini paji ya 200. Asili ya majini paji ya 200. Ni paji ya 200. Ni bahati mbaya. Ngo ni jumwabaro. Kuwa Adamu na Hawa. Adamu na
Eva hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wale kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu. Waislamu cyangwa kugondoza satani n'abana bayo ngo basanga bazikumbana bibera abayisilamu. Ni Mtume Muhammad tu. Ni Muhammad wenyene ndiye aliyemsilimisha shetani. Ndio afasha satani amwinjiza dini. Akawa Muislamu. Acha bande. Muislamu. Acha Muislamu. Muhammad afasha satani amwinjiza dini. Satani acha yiberande. Muislamu. Satani rumuki. Muislamu. Satani rumuki. Muislamu. Abakristo n'abazikibazo. Muremeye gusangira idini na satani. Reka nibaza bari mwibarabara. Nibaza bari mwibarabara. Muremeye gusangira idini na satani. Bose bahakana. Haleluya. Amen. Abayisilamu numwe cyafite umutima ugumye. Muzogomba abayisilamu mwisangira idini na satani. Amoko hejuru. Nabo bararivuyemwo baza kusangira idini na satani. Haleluya. Nta yindi ntumwa n'abahanuzi yigeze fata satani kamwinjiza idini ngo baze gusangira idini. Ni Muhammad wenyene. Ni Muhammad wenyene. Acavuga ati ngo Muhammad ngo yisangije ikintu kimwe mu zindi ntumwa. Ngo Muhammad ngo twasanze ari wowe wenyene ngo yasilimishije nde ngo shetani. Si sawa? Ngo nitumubwire yindi ntumwa ngo yasilimishije nde shetani. Si shetani gusa. Yesu mbere yagiye kubwira amajini ijambo ry'Imana. Kweli. Nyimba yari amajini yamaze kuzimira. Tora Bibiliya. Nyimba ari amajini yari yamaze kuzimira. Yesu yabwira ijambo ry'Imana shaka iki? Ntiyashaka ko yihana. Yesu yahindukiye abwira Petero ngo hereni manje satani. Uri kitsintaza. None umuntu yinjiza idini Petero ngo ko yabayinjije shetani. Shetani ni sifa s'umuntu. We wazingona umuntu. Wewe nawe yoshoboye gutogisha hada ko remo shetani. Ko batutogisha hada shetani. Ko batutogisha hada shetani ko yakujimije. Kweli kabisa. Rero iyo onye hoja Muhammad yaje yigisha nk'izindi ntumwa kuko yatumwe ku biremwa byose. Keneye kubisoma Qur'ani 2:1 ko Muhammad yatumwe ku biremwa byose. Mbe Yesu ntawe Yakobo Petero wa mbere 3:19. Petero wa mbere 3:19 nahone nagezeyo. Niho nako bari usoma. Nibwo yagiyemo Petero wa mbere 3:19. Nibwo yagiyemo Petero wa mbere 3:19. Nibwo yagiyemo abarira impwemu ziri mu ibohero ijambo ry'Imana. Nibwo yagiyemo abwira impwemu ziri mu ibohero zibwira ijambo ry'Imana. Uwo ni Yesu. Bandanya musi wumvirize. Harabandanya. Nizo z'abatumviye Imana kera. None nyimba yagiye kubwira impwemu zihumanye zari zitumviye Imana ijambo ry'Imana. Ese nawe nyimbura umusobi mbere zaramwemereye. Zimaze kumwemera nazo zemeye Imana. Twumve ko Muhammad yasirimije shetani yinjiza idini. Nimba zemeye Imana aho bizoca bigenda gute? Mbe Yesu yaragiye uzigisha ngo bimere gute? Zice mu bigishwa biwe. Aho rero nawe nyimbura umuntu ufise ubwenge mu mutwe ukibona neza ko ari hakiri nyene ikora. Kubera intumwa zose z'Imana zatumwe ku biremwa byose kandi zazise ububasha butandukanye bw'ikiremwa muntu. Kweli. Acaragenda mwarimu? Naam. Azana inyandiko muri ulimwengu wa majini. Urupapuro rwa 31. Majini paji ya 31. Maneno yanasema hata wiki ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Mugusenda kwa Imana yonyene. Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kati ya batala Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai kuwa ni dini ya majini. Kutuka idini y'Uislamu ngo ni dini y'ibisigo. Hatupingi. Natwebwe Abaislamu kwani majini miongoni mwao kidogo. Ngo natwebwe Abaislamu ntiduhakana. Kubera iki Uislamu ni dini y'ibisigo mandanya. Kwani majini miongoni mwao ibisigo muri vyo. Wapo Waislamu. Hapo Waislamu bibisigo. Na wala hawana kitabu. Kandi ibisigo nta kitabu bigira. Ila Qur'ani. Ulete Qur'ani. Na hawana mtume. Ibisigo nta ntumwa bigira. Ila Muhammad. Ulete Muhammad wenyene ntumwa ibisigo. Abayisilamu uno muzicigwa kivuga ngo nirihe dini ry'intumwa n'abahanuzi. Intumwa yigeze iza kwigisha ibisigo urate Muhammad ngo basangira idini nirihe uza kuzanga wishuri. Yesu ashimwe. Ngo amajini muri iyo harimo Abayisilamu. Ngo niyihe ntumwa yindi yigishije amajini? Siko yabajije. Asoma igitabo cya ulimwengu wa majini. Kuko uvuze ngo amajini harimo Abayisilamu. Islamu bisigura iki mwari? Dufashe gatoya. Islamu bisigura kwemera iki? Imana. Kwemera Imana kongera ukaba umunyamahoro. Umaze kwemera Imana ukaba umunyamahoro no witwa ijambo Islam. Kweli kabisa. Islam rero numva Islam ucyumva Islam ni ikindi kintu cy'igitangaza. Oya. Nukuba kwemera Imana ukongera ukaba umunyamahoro.
umaze kwemera Imana ukaba umunyamahoro ubaye umuki umuyisilamu none ko Yesu yaragiye kubabwira ijambo ry'Imana yagomba biki yagomba aba amanyamahoro yemera Imana aca yicacika make ntacyo yari guceceka amayisilamu ntabyo mbona ko ari ukuri nukuri rero erega wemeye ukayoboka Imana ikiremwa cyose cemeye Imana gikiki Isilamu kweli nawe ni wemera Imana uri kafiri uzokora umusilamu umuki umuyisilamu kuko wemeye iki Imana na Yakobo 2:19 ngo agisomereye Yakobo 2:19 avuga ati wemera yuko Imana ari imwe ngo wemera yuko Imana ari imwe gize neza n'abadayimoni nabo baravyemera bagahinda gashitsi iyo bahinze agashitsi rero bakaca bemera Imana nabo babaye abayisilamu kubera bemeye iki bemeye Imana kuko Isilamu zigura kwemera Imana imwe rudende kongera ukaba umunyamahoro mu gihe rero ciye amajina ciye amanyamahoro ntiyononera abantu byabo ntagendera bahungabanya urumva yamaze guca bugufi yemeye amabwirizwa y'iki y'Imana kandi uko amajina y'ibiremwa byatanguye kurema imbere y'abantu bizi byinshi kukurusha kweli burya n'ubwenge ufise we nibuke kuko amajina afise kweli amajini n'ibiremwa Imana yaremye bitaboneka kabisa ariko muri byo harimo ivyemera n'ibihakana ivyo byose inyandiko zirabivuga no mu bantu nuko nyene reka tubirabe muri Bibiliya mu gitabo c'Abalewi 16:28 Bibiliya y'Igiswahili 16:8 hagira hati Azazeli ni jina la jini mbaya. Aha, Azazeli ni jina ry'ijini ribi. Habayeho ribi ntagiza ririho. Atibaye kubaho nagiye. Iryo giza ryemeye Imana rica riro nkajyazi na Islamu kubera Islamu izobura kwicisha bugufu kongera ukaba umunyamahoro. Mugubaye mubi ubaye kafiri ucumera nka Yoshua. Kweli kabisa. Bandanye wa Israeli Abanyisirayeli kama wa Kanaani ngabo muri Kanahani walidhani Azazeli bari bazi ko Azazeli buka jangwani mahali pakavu ibera mu bugaragwa amatagira ivyatsi mahali pakavu kabisa yasipo chipuka majani yoyote ahantu batagira amera icyatsi na kimwe yani kuvuga mahali pasipo na uhai ahantu batagira ubuzima uhai wowote kadri ya imani ya Waisraeli ufatiye ku kwemera kw'Abanyisirayeli Mungu Imana rugira byose huvipa viumbe vyote uhai pia Imana yatanze ubuzima ku biremwa byose pia majini n'amajini yamepewa uhai na Mungu n'amajini yahawe ubuzima n'iki Imana. Kwa hivyo kuri bwo rero mahali vinapoonekana viumbe fulani ivyo biremwa hari ahantu bigenda biboneka vyenye uhai ubuzima ni mahali anapokaa Mungu. Aho hantu rero ivyo biremwa by'amajini vyibera ngo nahantu Imana iba na namna ya pekee kandi Imana ngo iba yonyene urumva wowe uragira Imana iba Yoshua none amajini arinze abaho Imana iba Yoshua uragerayo uhabone wowe urahaza kubera rero amajini azi aho Imana iba kayubaha ayo nico tuvuga yabaye ayemerama ariyo bagusigurira ariko ashobora kwitwa abayisilamu kubera yemeye iki Imana soma aho nyene mubirize ingene byari byatanguye aho hejuru haragira hati ku nyandiko nabwo natwe twasinga inyandiko nkawe na Haroni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili batotagira amatora ku mpene ziwe zibiri kula moja yati ijwi rimwe kwa ajili ya Bwana kubera Imana rugira byose na kula ya pili ibintu bije rya kabiri kwa ajili ya Azazeli rya jini ribi none ko Yobu yarishiriye ishikana ni Muhammad hapana ni Muhammadi wapi iyaza kwa Muhammadi tuba tugo yindi ntumwa rero yashiriye ishikagwa ijini ribi tendo hilo igerezaho ntiyavyumvise se nawe araza gusoma ibandanye mvanye n'umwanya inshallah uravyumva naam acarangiza avuga muri Yohana wa mbere 1:3 mu busobanuro bwa Bibiliya ya Imprimanto avuga ngo umukristo aba mu Mana tora Bibiliya tora Bibiliya Imprimanto Bibiliya Imprimanto Yohana wa mbere 1:3 Icete ca mbere ca Yohana havuga ngo iki 1:3 ku murongo wa 3 haravuga ngo musobanuro Mukristo umve ngene havuga ngo Mukristo akandani ya Mungu aba mu Mana na Mungu Imana ndani ya Mkristo iba mu Mukristo amezaliwa na Mungu yabyawe ni Imana Mukristo atoka kwa Mungu yavuye ku Mana Mukristo amjua Mungu arazi Imana. Haleluya. Amen. Niyatangaha adari cyane kukivuga ngo umuislamu yabyawe ni Imana iba mu umwisilamu aba mu Mana umwisilamu yavuye ku Mana umwisilamu arazi Imana uwo murongo awuzane afuma genda hariya mu Nyabarega arondema agapapuro hariya kwishure iyo abana babutaye kanditse kw'iryo jambo turaryemera. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Umukristo ngaba mu Mana ngo Imana iba mu Mukristo urumva kandi ngo Umukristo ngo yavuye ku Mana kandi Umukristo
arazi Imana. Katwibarize Yesu. Yesu aya majambo y'ubu busobanuro niyo canke ni kinyoma. Matayo 24:24. Matayo 24:24. Yego. Yandikiriti kuko hazokwaduka bigira Kristo. Abantu bose bwo na bakristo nibiki? Ni vyaduka. Ko Yesu yavuye ngaha kwisi mutaritwa abakristo. Iryo zina abakristo gatangurira muri Antiokia mu mwaka wa 49 nyuma ya Yesu. Ubisomye mu byakozwe no 10:25. Mwebwe Imana yababwiye ko muri abakristo hehe. Uwo murongo azaduha amakuru. Muduha amakuru aho Imana yababwiye ko muri abakristo. Kweli kabisa. Kuko abakristo Yesu avuze ngo ni vyaduka. Kandi ngo byaje kugira bizimiziki abantu. Ubatoranijwe n'ivyashoboka. Kweli. Yesu anavuga ati niba babwira ngo ari mu mugaragwa ntuze mugire gute? Ntimuze mujeni. None mwe mutubwiye gute ngo muri abakristo ngo muri mu Mana. Reka turabe niba muri mu Mana bimeze gute. Abikono ba mbere 15:18. 15:18 hagira hati ngo muri mu Mana Imana ni bakristo. Kandi asangwa bimeze bityo. Asangwa bimeze bityo. N'abasinziririye muri Kristo. Abantu basinziriye muri Kristo barayogeye. Ubugira uvuga ko Imana yayogeye. Uvuze ngo Kristo ari mu Mana ngo ko nayo yayogeye. Kandi asangwa muri ubu bugingo bwonye nareho twizigiriye Kristo. Turusha abandi bantu bose kuba bagowe. We numva ko mwagowe. None mwaragowe Imana iragowe. Wapi? Imana iri mu Kristo mu Kristo ari mu Mana. Wapi? Muze mureka gucumura mu bicumuro nk'ivyo n'ibicumuro by'indenga kamere. Kweli kabisa. Ari naco gitondo sozera ku murongo bareka mu gitabo kiraho. Yabajije ati ngo dutora agapapuro ngo canke hano namwe mu Mwisilamu ngo yavyawe n'iki ngo ni Imana. Si sawa? Kweli. Ahimbere ko dusozera. Nagira mbanze saba abantu naribaniza akabaza. Kweli. Icubahiro c'Imana. Baratora Bibiliya kwanza. Icubahiro c'Imana. Iravyara canke irarema. Kugira ngo dutore ugakaratazi tukaza tubere ku Mwisilamu yavyawe n'iki? Ni Imana. Jewe no Mwisilamu navyawe na mama. We nawe wavyawe nani? Naje navyawe na mama. Uwo mwari bari karigisha yavyawe nani? Ngiraza kutubwira aho yavyawe n'Imana cyatubwira n'izina ry'iyo Imana yamuvyawe. Na nyina wayo. Na nyina wiwe. Kweli. Imana iravyara se? Wapi? Maraki 2:10. Maraki 2:10 hagira hati mbega twese ntidusangiye data. Twese dusangiye data cyo tumaze yavuze ngo dawe wa twese uri mwiju. Yego. Imana yaturemye si imwe. Imana yaturemye ni imwe. Imwe rudende. Rero abapastori nk'abo sinogera n'abasozereye ko kunyari kiboneka mu gitabo kivuga ati muri twebwe n'umugwanitse. Kweli. Urupapuro rwa 51. Kweli. Kuko baramaze kugaragara basigaye banabandika ku bitabo byinshi. Kweli. Kuko iyo ugizana inyigisho zo kugoreka gusa kugira ngo uronke abagufana uri inkozi y'iki. Kweli kabisa. Ano cyo gitabo iki gitabo cyabisiguye abapastori nk'abo kibavuga ngo iki. Inyandiko igira iti aho usanga ububeshi n'ibinyoma hose. Wahantu hose usanga ububeshi n'ibinyoma. Urashobora kwemeza udatinya ko habaye ukwinjiranwa n'abadayimoni. Burya rero wongeye kubishira kwa Muhammadi amadayimoni yinjiye kuri wa majini. Abeshi muri twebwe abapasitori. Abeshi muri mwebwe abapasitori. Twaremewe impwemu mbi. Mwaremewe impwemu mbi mu bikorwa byacu kubera ibinyoma tuvuga. Mwaremewe impwemu mbi mu bikorwa byanyu kubera ibinyoma n'ububeshi mugira gute bavuga. Nico bituma Yesu yabwiye ngo azobihakana ku munsi w'imperuka. Mbere Bibiliya gaje ko pastori nk'abarimbwa. Kweli. 5:10 Yesaya. Ega na manumva Moses abivuga ko ari ibibwa. Na kumbe nivyo. 5:10 Yesaya. 56 umurongo w'10 ubutumwa bwiza bwanditswe na Yesaya. Tuvyumvirize neza. Muri Bibiliya yera. Muri Bibiliya. Hagira hati abashibamye biwe n'impumyi. Abashibamye biwe n'impumyi. Bose ntacyo bazi. Bose n'inkimbwa z'ibiyingiyingi zitazi gukuga. Bararavuta, bararyama bakunda gusinzira. Mbere n'imbwa z'ibigunya zitigera zihaga. Ngira ngo cyo twavuga ibinyoma kugira mu ndere byo mu njyango muhaga. Kandi abo bameze bati nabungere. Abo ngo bameze bati nabungere nkaho baza kubesha ijambo ry'Imana. Kweli kabisa. Abo rero abo ku munsi w'imperuka. Ni babandi bazoba ari umufugutu wo mu muriro wa Gihonomo. Kweli. Kuri ubwo turabakengurukiye cyane. Yego. Wo bibabaza yihanganira ijambo ry'Imana kandi twasaba ibyanditse. Wa Yesu no yavuze ngo uri n'amatwi yo kumva niyumve. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.